nungsung tam wansung no tipra hastini borok tam wansung no khorokcha mature politician da wansung na immature politician wansung Hello dolok bahai dong bai khai kaham tong bai na lamsago haino hai tinini te kaisa katal video ora hinke kaham kin saiman na tipurao mane ki notice asken party bang mani norok nugi mangkhana sung tipuran kok sana thanga hingi tipura tong tipura motha BJP IPFT IMPT tama jani tama piti rak tongo control hinge omon bagoi no je notice je seven sister je chatkan raja tong ta notice a notice asken party bang phan ab kuno samung phanang manai party ya omon bagoi Meghalaya Shillong Assam Guwahati omai rong jotoni a jagani khorokja kotor montri tong ta man leader tong ta mane leader tong ta a leader rok palkin kok samleka je Bubagra te an leader tong nai kabangma Pura kok salai menya kalau body chap lai ni pura wan soka notice kaisan party tong nai tabo ubun tui borok je leo thangka leo thang aja press meet khai chauta dolok je kabang party tong na party kun phan samung khami demand je kun demand phanu fulfill khami uman bagbira kaisa party tika kaisan notice tabo kaisa no party ong nai hinoi hingidarang joto borong kampi chaima kan joto borok busalta koini tong but aja kan biching khalkte borok saji ong nai tong wngkha Jitendra Chaudhary chawa hinge dolok nang kahimkin sajak ani thangnai video bonang ba actual tipra phano wansana kirima bagoi Chaudhary title sunami manakha so ka kaisa ba post khaijak dolok Jitendra Chaudhary chawa kana kahimkin chini bangkha CPM ni khorkcha Montri no hinimano bo kaisa post khaijagon Facebook o obuna toi kamangko borong tebu markin bokrok tungpala laijak ba jaga bani kaisa Facebook page o kaisa bobin Facebook o kaisa post khaijak tongo one notice wool wine in new bottle hinke dolok bani je post khaimani matlab narok kahimkin saima khana Jachung suppose omina tuinya rominya sidi tui kesam haiban botol ketal tui daka tui ketamba kesam tong nai umai ki poni je bo umon bozanya nai khnata airi umai borong tungtai tam sasinai dolok nang thaisan kok thangnai bonke phan sin borok hinke phan poita khaidi nung bono sin borok hin poita khai ka hinke bo nono wa jaga si bothari khimnai bo boni bokhar og joto kichu bokrok hin brand hin joto wansan thani mangsi bo yafari rijak khema tong ta ang Wansani thani chi botak joto ki chmon bebak botak jel kan wansa ko wansa song botak kun tipra saya obono toi no je YTF ni khorka president tongo prosmit dabon ma bono toi no belai ken joli ja khatai bono ti kaise reply birkha noro khai borno sung nai nei wan choi tomoni bad jung tauk saima kha noro khai borok mesir oya ko nok unmature nok taisa mesir ongna nango oma ke je prosmit dabon ma bodasu reply na nangkha Jitendra Chaudhary na Their leader of opposition, Jitendra Chaudhary, ex-MP, the Politburo ni member. Tini wan chukmani, nung khoroksa tiprasha, onek senior leader, onek experience dong ni political ni. Party alada ngai mano, haipano khakai mene je, norok hai borong thani sung onek kisu sorongjanai tong himan chukmani, kintu Tini pura serai-serai ke phunugori khanong je nini social media ni post khaimani tui nang post khaikya old wine in a new bottle nung hai khoroksha leader of opposition ex-MP te khoroksha politburo ni member nina mo hai post rok bai nung sungta monsune no tipra hastini borok ta monsune no khoroksha mature politician da wanchungnai na immature politician wanchungnai nung hai disgusting borok no sung akai khaisi selenga tabu khai norok hai borok no sung nasingnam sunglia norok tibrasan boy khorang tisai to maya je khorang tisai ro pon norok kebeng haisi abo hai nong hai borok no sung ta khai totally no akai suka ekdom seleng suka haisi soilia tabu norok hai borok no notice tabu kaisa khorang kaisa kai thansa kai janjan state ni janjan problem no rise no dilin thani khorang tisanai dilin thani sanlainai ni tini Bubagra te kwangma chini kono sakma jisong ro milwe kaisa thansa platform phai kaisa notice ni kaisa khorangoi dilino sigrinai ba dilino khanarinai dilino sawanai okokno salaimeni miawo nung chajagli haisi ari nung hai borok te tamle khaimanai ba kono khaimi anorok je borok kaham khai tongo kaham khainani lamo kasunani
abo simisi no samung haisi an bagay no nung hai Jitendra Chaudhary no sung tabula akai sukka haisi seleng sukka sung wan sung mani tipramotha alada party CPM alada party hai pano khoroksa wan sung mani je tiprasa ni bisingo Jitendra Chaudhary sung hai borok tongko kaisa bong thane onek kisu political surungna tongoi mani kintu totally disgusting haisi disgusting akai khaisi namno ta khai an bagay no sanamu sungo nung tabu je buni dalarang chiri khok tongmane kono lab kori haisi nung kono dino tiprasa no yok samari maya nung je imang nung tongmane o imang bo kono din purong nung haisi bujikha on bagay no khlaimi akai siring noga sugoi tong haisi je khanjai no jora de haisi agabon sanamu sungo nung hai borok no sungte sujugriwi mai haisi nung hai borok no sujugriwi sung sesang haisi aboino sung tauni generation ni borok tabuk Gen Z ni borok sung haisi norok hai XPR malong no sungte kamdang liya norok hai XPR no sungte bus kangon anya musung liya haisi so abon bagin sanamu sungo be careful kaham kai tong liya haisi tabuni boys wngkha tabuk boys je tongmani kaham kurung kai sai thangoi nijin family borok bai kati de haisi political lo yakek themangoi kono lab kore haisi kebo muitu khaiglak no haisi an bayang sanamu sungo ani advice jora tongko kaham kurung kai tongdi nijin family bai somai kati di o buni dalarang chiri khogoi kono lab tonglak so awon bagin chawo chuno nung jespan sadi Bubagra no jespan hindi notice party katal khulokman jespan sadi Hingke dolo nok Tamo wansok je Jitendra Chaudhary umai ke Facebook comment khaimani boni je umai ke saksa comment khaina bono tola to pressure nai tong umai ke Facebook post khaji nok Tamo hin wansok tolo kicha comment khai chana ta pokde